Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Natalia, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kunak no ni Ramil ti lalaki a para kanyak, ngam nagkamaliak, ta idi naamuan na amasikugak ket intarayanak. Jak impagarop akasta ti aramiden na. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Natalia dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anya nga ron ti planong ita. Mano abulanan asa na nagpapakita ni Ramil kan ka. Kasano asangom dagiti naganak mo. Kat intarayan nakamutan ti nakasikog kan ka. Dahit ang ron ti parikot ko. Diyak amunuan niya ti Ramida. Kunak tumot ngamin kan ka. Idi pa'y laang nga agdwa-dwaak iti dayja boyfriend mo. Di nantupay kaya ti sumango ka dagiti parents mo. Bayamon, friend. Anyarod ti ibagak ka dagiti naganakkan ka no saludsudan da ka. Bagamlatan nagtrabaho ak. Kasano no umay da ka sarong karan diti apartment ta. Bagam abisi ak. San ko ida masango? Okay, no isuti ko nam. Ngamlaglagi pam. Addan tula taal daw amaduktalan dati pudno akasasaad mo. Amok dayta. Ngam saan ko maping ita. Nasken nga da mangitakter kanyak. Among matiugali ni tatang saan ka di? Maawatan ka, friend. Ngamnas kan apilyang mutan ti lalaki akap-kap na kam. Madamdama, lukwan da kan tumanan. One friend. Kasta ti Aramida. Oh, anya ti kayat mo, friend. Isaw, wano anya. Agpili ka, tap no makasubrita mo't ang adagos iji apartment ta. Oray anya ditan. Ala, agtugaw ka pa'y nga ro dita. Tapno saan ka mabannog. Siya kung ti agpili. Sige, friend. Thank you, ha. Una yung ti kastoy kasasahad ko. Naimbag ko man na makatrabaho. Saan pa'y matarod? Naawan na ni Mabel a best friend ko. Ang mga noan yan tinagpanakak. Natalia, sika ka di dayta? Di nak may lasin? Siyak nga, Andre. Ti lalaki aka gurguram iti kastauna iti high school tayo. Andre. Ay na, pasensyakan. Dakil nga min tinagbaliwam. Iso asaan ka na ilasin. No saan laday takulot a buok mo? Ang mga no di kamot na ilasin. Aging gayta. Daytoy pa'y laang kulot a buok ko ti pag-trip-tripam. Ha? Ato yan ti pabor. Andre? Wen, siyak dati Mabel. Naimbag man. Nailasin mo pa laang ni Natalia. No saan la ati kulot abuk na ang mga nojak na ilasin itay. Sika talaga. Aging ka di ita. Dayta pa'y lakulot abuok ni Natalia ti pagtitripam. Sige nga, tadapay trabaho. Agkikita tayo tumanan, nito maminsan. Ay, mabitlaang. Mabalin ka din nga alaak ti number mo. Tapno agja-jamming tayo mat inton maminsan. Mabalin na. Sige, itad ko ti cellphone number ko. I-text dak to. Dakkel at talaga din nagbaliwan ni Andre anya, Natalia. Wan nga rod, friend. Nagnisit day jay idi high school tayo. Iso ka na yun kumot nga uyawan. Ngam ita, nagpudawan. Kat si Kangay, kulot ti buok mo idi. Aging ga ita, kulot lata. Si kamot, friend. Saan mo mat nga ipadlaw, Ay naaset ko daytoy. Iso ajak kayat nga ipaumnat. Kasta, kanayon ka kumaan nakaisam. Kat kanayon nakmat nga umisam. Panagkunakat. Naragragsak ka ita. Gapo ka di ka ni Andre.
Apay kumangay ani Andre. Saan ka di na ibagam kanyak idi a crush mo mat ni Andre? Oo, daya mo timbagbagang. Di ka man agin di friend. Kunam kanyak idi a crush mo mat ni Andre. Ngam kanayon na ka nga uyawan gapo iti kulo tabuok mo. Kat iso day tanti makagapo no apay akagurguram. Ngam, saan tayo nga mo? Amangan no ni Andre matan ti parakan ka. Among friend, italang ang manen anakarik na ak iti kastoy akinaragsan. Makitam? Agsubsublin ti panagayat mo kan kuana. Kunak tumot nga mingkat. Anya? Oy, anyat aramidam. Kunak mo't asya kung ti makaamo ka dagiti maaramid di apartment ta. Ay na, kabailak matkat. Sana bale, tagin na umat lang ang taramidak. Kan may saan mat anadagsan da ito at trabaho. Sika talaga. Kat, kumusta ang iti trabaho? Nasaya at mat. Iso na lang ang tawan ka akad-kadwak. Kat, ado mati katrabahuan tayo ichay. Sa balila ta ano si ka. Awanan ti kain-in na ngaw ko tunggal break kan lunchtime. Ay na, friend. Saan ka din ngaglitay? Saan tan ang maarami dagiti sigot nga aramidan ta, friend? Ay na, friend. Saanan nga importante dagita. Sino ti nag-text, friend? New number, mat, friend. Amang ano ni Andre. Diyak ka mo, ah. Mabit lang tabasaan. Dinawat na kami ti number mo kanya. Ni Andre mat ngagpaiso. O, di nasaya at no nag-text ka. Kasanungay no. No maamuan na masikog ka? Awan pagdanagam, friend. Naibagak kan kwa na daytan, sakbay nga intad ko ti number mo kan kwa na. Anya? Agyaman ak ano kasta, friend. Awan anyaman na. Best friend ka nga ron. Itay pa'y nakaisam ka dita Mangan ka pa'y mo't Ay na, friend. Nag-sweet ni Andre. Saan akaskin ni Ramil? Kanayon ang makapungtot no saan ang makareply dagos. Di nakantupay pa kumustaan. Amo na mo't amasikog ka. Sana bale. Ipakita kan ko na ang kabailak ti tumakder nga uray awan tulong na. Di nasaya at no kasta. Ay, adagayam check up ko ita, friend. Kasta aya. O sige, kadwaan ka. Awan duty kita. Saanan? Kabailak mat. Agi na nakakitin. Natalia. Oh, Andre. Awan ka di tiaramidam ita? Awan mat. Apay? Mabalin ka di ngag-date ha? Ang namasadot ko arumar, okay lang. Inton maminsan ton. Ay, okay lang. Sigurado ka? Uwan. Agyaman na ka? O sige, urayin nak nga rudbiit, tagrubwatak. Agyaman na tayo manugot ka ngag-date ha? Awan anyaman na. Natalia, mabalin ka di ngagdatonakan ka? Sigurado ka. Uwan, jak at asayangan dahi tao gundaway. Andre, masiko ka. Intarayan nak nga mintikayan ay. Amo kung ti may papaniti dahi ta. Kaya't nakasaganak at tumakder nga amati ubing nga ipasngay mo. Nolakit di taklunen nak. Andre. Inarakot nak. Jak lang pagarop. Ngagsabat man ang tidalan ta. Kat agyaman nak. Kay itilikod ang tikanayon apa nagapatay di high school tayo pailaan. Nasaya at kalatakan niya. Amo mat. Kanayan ka sorsorunan idi. Tagpapapansinak lakan ka. Dahi tatipod no. Kaya't ko lang tagpapansin. Ang ginuranak mat. Kanayan mo pa nga nga ibaga nangisitak idi. Iso nagpapudawa kita. Kita,
Sana ko na nangisit ita. Awanan ti ayaw ang kanyak. Sika talaga. Oh, kunak na nakaturog kan. Inururay ka, friend. Ay na, naturog ka kumalatan ah. Ayun gayam. Adtoy in-take outan ka itimakan. Anyang ida ito'y? Kita man. Wow! Buttered chicken kan lechon. Wan, paboritom dagita. Saan ka di? Agyaman friend. Ay, Apay ngay narakop na. nag-sweet ka ngamin kanya. Oray no best friend nakla. Katuan napatid ka kanya, kas gayom ko. O ala, huston ti drama. Mangan kakit din, tag-shower biit. Oh, kumusta ti agsapam? Kumusta ti turog mo? Maditirik na, friend. Kas lang maulaw ha. Gagangay na ata masikog ka. Ala, agtugaw ka laang dita, tasyakon ti agluto iti kananta. Ay nahagyaman na, friend. Ayun gayam, ada imbati ni Andre Aprutas. Para kanukan ka. Nukas na. Imay ni Andre. Wan, ngam saan kan ariniing, tanaimas matiturog mo. Anya ngay timbaga na. Imbinin na nga itad ko kan kadag ito Aprutas. Kasta ka di. Nag-sweet talaga ni Andre Wan nga rod, friend. Kat, kaano ngay matasong batam. Sigamot, aguray ka pa yun. Oy, kita ang mga numaun-unaan nakati sa Bali. Sapay naggwapo ni Andre. Sika talaga. Ay, mabit lang, friend. Agsubliak iti silit na tani. Talaga ama ditirik na. Kumusta kan? Pasensya kan. Dali mga aldawasan kasi narongkaran. Busy ak namin. Okay lang. Abi ti prutas sa ginatang ko para kan ka. Nas ka naman kay ti ado prutas. Manulabulan ang tatagpas ngay kan. At dapay mati ginatang mo. Alaam kit din. Agyaman na ka. Kalpasan ti panagpas ngay mo. Agkalay satan. Oray simple lang. Manula ang abulan ti relasyon ta. Saan mat napatag naman o abulan lang? Tinapatag. Kat ay-ayatan ta titunggal may sa. Ken idi pa mo't nga gamamuta sana ya. Kasanon? No pagbabawyam to day ta a desisyon mo. Saan? Sana mapasamak day ta. Oh, ato yan dagiti ipagpagatang mo abado. Kita akman. Sigurado ang magustuhan dagita. Ni, sino tuk-tuk-tuk? Nakabayad ak mo to iti abang ta. Amano ni Andre day ta. O sige, siya kun ti mangilukat iti ridaw. Sigurado ka. Wen, kabailak mat. Pudnugayam, tindanon da kami. Amasikukkan. Asino tinakasikukkan ka, ha? Lakay, di mo ko mapigsaan ti agsao. Ay agtal na ka mapirlita. Sika mong mabel, apay adi mo yung pagpagakanyak. Tatang, nanang, sanyo ko mga iraman ni Mabel. Awan ti basol na. Basol ko no apeng intarayan nagtilalaki anak kasi ko kanya. Una yan, makitak laday talalaki ag sungbat kanyak. Apay nga minasaan mo nga impakaam mo kada kami ti kasasaad mo, Natalia. Mabuti nga kinitatang, nanang. Amo kakaguran. Nangroon akat sana kayat ni Ramil at agdaran ti agbalinto nga anak mi. Kat, ayan nan nga iday ta Ramil. Diya ka mo, nanang. Nabayagan nga awan damag ko may papankan ko, anak. Ay, oo na yun ti kasta na pasama kang kaanak ko. Nanang, adan sa bali anopyo. Ha? Ni Andre. Nay, apay anak relasyon ka pa ilaang nga ay.
Amo na ka di amasikog ka. Wala na. Kat maaklon na ti kasasaad ko. Ay na anak ko, amang ano pagay-ayaman nakalaang. Saan akas yun ni Andre, nanang? Ala, si kati makaam mo amang ipalawag ka ni tatang mo. At niyat araramidim ditoy. Adda ka din ni Natalia, tata? Apay ni Natalia. Si kakaday, tinakasikugkan ko na, Ha? Apay adi ka sumungbat. Ikalay sakti anak yo, tata. Nagpuskul betaro pa mo ngagpakita dito'y ayan ti anak may. Apay atinanog yun ni Andre. Saan ani Andre tinakasikog kanya? Nupay kas na, nakasagana ang mga ikalay sa kanya. Ha? Day tatipod no, tatang. Apay kas tati pa nagkita ang kanyak, Andre. Awan, Mat. Maraksa ka naglaing. Tay naklunak dagiti naganak mo para kan ka. Ay ayatan ka unay, Natalia. Ay ayatan ka, Mat, Andre. Nagmeta talaga ti hangin dito eh. Un, Mat. Isa kay kayat ko ti agtambay dito eh. Ag-selfie taman. Tapno adamot remembrance ta. Kumita ka dito ya. Sige. Taytan. Kita man umayat maglaing. Nagpangitak mo dito eh. May sapay. Dayta, mabalinan? Kasi saan makita dagiti kamurok? Natalia! Ni Ramil. Anyak aramidam dito eh. Dakkel gaya man ti tiyan mo, Natalia. Manulangan a bulan, katagpas ngay kan. Andre, mabaling ka din nga umadayo ka pa'y. Tanapatag ti pagsaritaan mi. Sige. Ita, apay ang nagpakita ka pa'y lang. Natalia, naamiris ko. Akam malidag itinaramidakan ka. Katsapay ko ma. Taikan nakpa itimay sa agundaway. Laging nita, Kramil. Ngam namin pinsan anapukaw ti panagayat ko kan ka. Sipod pinanawan na. Pangaasim, Natalia. Tinak igaman. Agkalaysa kamin kini Andre. Kalpasan ti panagpasngay ko. Iso ano mabalin? Saan mun aguluan ti biyag ni? Ngam siyak lata ti ama ti anak ta. Sika ti ama. Ngam irresponsable ka. Intarayan na kami ini. Amom ka di dagiti nagdaldalanak. Ado arigat kansan. Iso a pumanaw kan. Pumanaw kan! Manipod idi, saan na nagpakpakita ni Ramil kanyak. Awan matan ti damag ko may papankan ko na. Kalpasan ti panagpasngay ko, nagkalaysa kami kini Audrey. May bagak anaga sa taki ni Audrey. Adaman dagiti saan mi apagkinaawatan no maminsan, ngem saan nakapulos adi ng dangran. Ket ita, adameten dua nga anak mi, ket naragsak ti panagbiag mi. Alakastan, katagyaman nakiting kay panangidrama iti pakasarita. To'y pagayam mo, Natalia. Natalia pagayam ko, agyaman nak iti daytoy apakasaritaam. Adal daytoy kadagiti naayat adumdumngeg. Anasken kuma ti panagtanang, tapno awan to ti pagbabawyan iti udina. Ket nagasat ka, gaputad da ni Audrey anang itakder iti dayaw mo. Ket ala, ituloy yo ti agpakumbaba iti tunggal maysa. Tapno maliklikan ti saan yo apagkinaawatan. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad ti tinagan a Natalia, manipod probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay.
Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.